Porque ahora cando volvedes pa alí tedes exames. Sí. Esto, Finales. Finales, ¿no? O sea, que esto é unha suerte, ¿no? Nos estamos aí unhas vacacións. ¿Quién de vosotros tiene familia aquí en Galicia? ¿Te habéis hecho una visita? Sí. Sí. Xa estiveches con eles? No, todavía no. Hay que hacer una visita. ¿De qué lugares son? ¿De? De Villalonga. Portomarín. De Portomarín. Cambados. De Cambados. Veciño aquí de Villalonga. Que máis? Vigo. De Vigo? Tamén Vigo. De Vigo tamén. E ya a Anxo que vos mande saludos, que vive en Sí, son de Vigo. E quen máis por aquí había? No. Non hai nadie de Ourense.